fyrst þegar við sláum inn lið. Þannig að það er sko liðið, bil og sólustafn.
Síðasta leikur Hörður og Viktor. Eftirspá. Hvert? Síðasti leikurinn okkar er 9:50. Leikurinn á að vera búinn sko 35 og 11. Já.
Oh shit. Ég sem þess að taka upp. Svart ætlar ekki að taka þau. Og... Það er margir fyrir. Það er að skjóta bólt að munna. Já, bara nefnt. Ég andri maður. Mann, ég vil bara 10 skýta. Það kasta í þetta en það er að koma tilbaka. Það sem ég bara að droppa hér. Þetta er örugglega yfir, sko, ég sverða. Hvernig? Hvað ég gerði það?
Hér er boltinn farin út af. Skotið! Ó, shit, actually. Þetta var það. Ó, shit. Ég meina saman. Þetta bara niður bara á þetta leið þarna. Þetta er bara að deyja. Síðast þegar ég var þetta verður ekki að taka upp og bara zooma inn á andlit mitt til vegna að sitja. Já, ég var aftur upp. Sorry, ég var heilt á grift og næsta leysa lappa fórum ég alltaf að kasta besta.
kasta bílnum. Hey, veitu, núna ætla þú að hætta. Senda bara á miðina, setja upp á strækjur og eyðir þessu. Það er ekki bara aðeins æfing á káa eða eitthvað. Það er líka leikir upp á káa. Já, en af hverju ekki hafa bara á Instagram? Af hverju ekki bara fyrir 7 eða eitthvað borgur eða eitthvað? Af hverju ekki að greifa þetta? Nei, ég veit það ekki. Stoppa leikinn. Það er líka í húfi, læstu. En þá flexaði bara alltaf í Ég kann Já. Það er fréttum í gær. Jú, hann er bara eitthvað klár læstur. Ég veit ekki alveg. Það er eitthvað, ég þarf að setja á láti. Sindri!
gestum. Jæja, gestum. Gestir. Amen. Þú líka skrað. Hvað er það? Tveir leikir. Þrír. Þetta er bara 35 mínútur, sko. Það er ótrúlega.
bara eitt í stjórn. Ég var að vera ekkert að gera sig. Æðilega getur. Nei, actually, sko, Manchester United eru svo mikið að fara að tapa á þriðjudaginn næstu viku. Á móti Atletico, sko. Absolutt. Já. Það Atletico Madrid á móti... Já, í næstu viku. Ég held, sko, að Manchester tapi. En þannig að þá hitti ég bara Ronaldo. Ég vona það. Ronaldo var svo meiddur í síðasta leik. Já, ég veit, ég held að hann bara að spara sig fyrir Champions League út. Ef að taka þessu, þá nefna það. Ég skil ekki Champions League í fyrra, einhvern veginn ekkert gerðist það. Hvað er það aftur? Hérna Bayern München. Nei. Jú. PSG á móti Bayern og PSG tapaði. Á 1-0 eða eitthvað. Þetta var mark, nei. Nei, Chelsea var síðast. Í fyrra var Chelsea, Bayern var fyrir 2. Ó já, Chelsea var í fyrra. Á móti hverjum? City. Ó já, á það er. Solo quality, sko. Chelsea eru vandur með það, sko. Já, það er með rússir á. Það var frist. 2 billjónir í skuldaðar. Actually, Chelsea var svona gott í eitt season. Nú er það bara downfall. Ég var alltaf að horfa með án hljóði. Nei, örugglega vilja forðarnir eða ættingjar heyra í The Family. Vona engi sé að horfa á þetta einhverjum sjónvarpi, sko, það væri svo gott. tökum næsta og svo skiptist við á Já, til já. bara mörkum í striða eða eitthvað.
Hver er næsti leikur? Og þetta sem getur ekki séð hvað leikur er. Þá stöðu leik. Það er ekki öll bara ít á start á new match. Ég veit ekki hvað það er bara ít start. Ég veit ekki hvað lið er. Það er búin að setja Afturendi. Kýr. Hvað er Sindri? Hei Áki, hvað er Sindri? Sindri? Hei Andri minni. Það er eitthvað að setja new match. Oh yes. Og sé bara stað.
Afturöldingar heimaðir. Nei, Aftureldingar í... Þeir eru dökkrauðir. Það er ekki gestur. Aftureldingar í Vesturland. Já, guðs. Það er þeir sem þú skoraði.
það Mikki sem er að tæma?
boxinu í gang sko. Komast ekki úr boxinu sko.
I don't know. En ég kann ekki að breyta þessu. Það er bara streik. Ég kann bara að breyta þetta fyrir leika. Eða kála. En ég veit ekki. Eða Auður A er ekki hana. Þá er þetta þetta er K3, þetta er K3. Jú, þetta er K3 út af því að
þrískap til 33 eða? Já, ég veit það ekki. Hæ. Það er einn leikur viðbúið. Það eru 3 leikir. Nei, það er einn leikur viðbúið. Nei. Já, FH var að spila fyrsta leikinn. Já, ok.
Svo skiptum við 17... 30. Koma svo! Næst þegar bolti fyrir út og skiptum við bara.
Sótabúð. Andri kemur oftast upp og gerir bara þetta. Andri kemur bara upp og setur hann á veginn. Fóru stjarnan. Já, gerir bara fóru stjarnan. Svo voru hann hvað? Nei, þú veist. Það sænst líkla bara.
Gestalur 1.
næstu. Breki, Stjarnan 1, Þróttur 1.
Ég sagði ekki neitt við í búðanum. Þetta hangið með daginn. Já! Það var heimsku. Ég sagði að það hangið með daginn. Já, ég vissi það sko. Ég var búinn að hugsa, ég var að segja. Sem mætti seint á steinbindi.
Rétt. Það er réttu dómur hérna.
Flott, áfram. Já, svona já. Vel gert. Fylgja með.
Áfram Þróttarar! Lítið eftir! Gott Þróttur!
Jú, Afturelding 1. Adam, hendur ekki í ganga með þig? Hvað er það bara að starta það? Já. Ertu í stríð?
Stjarnan, áfram svona, áfram Stjarnan. Spila, spila, spila. Kemur Stjarnan, flott, áfram svona. Flott, áfram Stjarnan, áfram. Spila Stjarnan, spila. Ákveðnar, spila Stjarnan. Ekki Dísa með. Dísa sjálf. Strákar, ég er bara hættur. Ha, nei. Jú, Hvað? ég sleppi sér sko. Please. Æ, Tryggvi, nennir please það? Ég nenni sér. Ég er alveg sama. Áfram Stjarnan, svo. Komdu. Já, flott spil, spila, spila. Spila stelpur! Stjarnan, koma! Góður Stjarnan, flott vörn. We love Káa. Nei, we love Steif. We love Þór. Bara í smá stund. Hæ, Breki! Hæ, Nathan! Svo hæ Breki, hæ Nathan. Æ, Fucking delay. Koma, Stjarnan!
eftir aðra sinni eiga hans. Það er eins gott sko, hann sagði það bara í dag, ekki bara. Allt annars. Ó, þetta var líka. Ég skal koma hérna. Ég kem með á Glertorg.
Easy peasy. Heyrðu, Hanna, þetta hér, það allt öðruvísi. Þú verður að fá smá. Þú varst hérna. Æ. Já, fyrir hann. Og heyrðu, Og klukka, farið. 17:10, þannig að þið eru að fara núna aðeins niður í skóla, chilla, þið með líka fara niður á Glerártorg, þá þurfum við að fá símanúmerið hjá Írisi. Já. En þið eru bara að fara, hvað? Já, núna ætlar, ef þið fyrir að fá símanúmerið hjá Írisi,
Þú myndi að heyra skiptir og skorar ekki. Kemur Stjarnan! Kannski næst. Koma Stjarnan! She got some skills. Snúð. Tveir með nýsir. Rætt sér nýju. Og 37. 37-35 að berjast núna og 37-35. Lengra. Koma Stjarnan, lítið eftir, fulla ferð, klára sig! Koma Stjarnan! Nei!
Svo getur það mamma. Erum við búin á þessu móti? Já, ég gerði það í október eða nóvember. Ok, næsta kallið það. Og lítið?
Ok bara, alla leið. Alla leið. Dómar flauta, ekki halda áfram. Dísa. Taktu laukið.
vissi. Like the concept, ekki liðis. Yeah. I get you. Þetta var vel að FPS.
fucking grínast.
6 þá á maður, þá erum við búin að. Þannig við erum búin. Nei. Já, ég skil. Já, og nú heyrir ég kannski í þeim ef þið standið svo nála. Hey, it's okay. It's okay, nei alveg sko. Þetta er fucking skrítið stótt. Ég fór bara fram með þessu kapp. Já. Ég er líka að byrja að horfa á Vikings út af því að, ég veit ekki, ég bara sá það inn á Netflix og ég bara ok, ég skal bara horfa á það. En ég veit ekki hvort það sé eitthvað skemmtilegt þáttur, sko.
What the fuck? Hvað tekið þetta af? Hérna. Hvað? What the fuck? Hvernig þetta var? Zoomar inn á þessu vagnina. Ó, það kom bara græn. Hvað sjáum við? Af því að það er komið fanga og undan er að keyra eitthvað mat og fyrir eitthvað mat. Já, þetta horfum að hérna og svo það er mat og svo það er svo. Oh my god, það verður gett nett að hafa svona. Oh my god, það hafa svona. Svo svona. Grænt. Leikmaður meiddur. Leikmaður meiddur. Leikdór. Liggur hana. Hver er þetta? Eva? Nei. Ég veit ekki. Þið þurfum ekkert að fara í sund. Það er ekki sund í gær. Samt getur við kannski tekið smá bautur og lagt það í sund. Sundlauginina, það er rennibrautin í bílum, fyrir að fyrsta. Jú, báðar rennibrautin eru bílar. Hótturinn er eitthvað, það er svona volg. Já. Það er í Suðurbalinn, það er eitthvað annað. Tími. Oh. Fara út. Já, ég er búin að láta mömmu minna þetta. Móndi komst mamma eitthvað heim á olíunni. Ég er svo pyrruð og bara. Kannski klukku. Ég veit það. Það voru 8 kilometrar eftir. Það er alveg nóg. Nei, hérna við erum að taka til 4:30 og hvort þið getið þá komið þá? Það ætti verið að koma inn 4:30. Ég bleið. Alveg á móti þeirra. Þetta múffinn og Sandra. Það veist að hérna að hafa hita þeirra. Ef þetta er hérna á næst fólk. Nei, ég þarf ekki mikið spil. Ég er bara. Hendi.
Austri, hei. Já.
geggjað. Tölum ekki Bruno. FH er að spila marga leiki í dag. Þetta er líka með Madrid. Bossi. Þá er alveg búinn. Bye. Tryggvi er aldrei að fara að dæma. Nei.
alltaf að vera fleita á. Ég held ekki, sko. Er bara þetta að búið? Yes, what is that? What is that? Oh my god. Ha.
Já, það skilst þér nú veist. Já, ég það. Getur ekki bara eina þau? Ég veistu hvernig þú mætti það? Nei, það er bara stjórnir sem eitthvað sjálfa, sko. Þannig að það er bara... Það er á Júruvísu og svo eins og það. Og bara skilt. Það er helvítið svo. Andri, Það er maður að fá til því. Andri, er þetta ekki Stjarnan 1 og FH1? Hvor á við heima þeim? Búmulega með. Þið bjóðu þeirri far. Ok, nú er þessu. Hérna, myndurinn alltaf. Og FH1. Ójá. Veit ég spyrir maður? Það er vel spilað. Já, maður fór að lesa. Ég er minni listinu og tókast. Loks og staða, sko, það er búin að gera eitthvað, sko. Koma á boltanum. Svo er staða þetta. Það er fljótið, dræða og sæð og svona. Það er að gera líka þetta líka með þetta. Þetta er bara veit, fótbolti, það er bara leikaball. Það er bara leikaball. Akkurat. Sjálf á það, það er að gera það betur. Alltaf frá sér reynda út. En ég spurði það þessu gæð. Það er nátt ekkert bara að það átti bara að vera. Það var bara skipum frá. Já, það er Partið á ykkur eftir? Partið að við ætlum að hitta þeim að finna þér? Já, hvað er heimilsókið? Bara reynlið 12B. Reynilið 12B? Já, Þetta er nú hérna, það er reynlið 12B. Ég er sem verður tilbúin okkar. Hver er að bjóða þér? Nei, það er aðeinlega kannlega. Fólk er lengi vel gerðið fyrir og séu þess að verða ákveð. Nei, þetta er ekki partið okkar. Ég tók það ekki. Á liðan það var það. Ok. Við erum að taka. Báðum. Það var vel gert. Mjög vel spilað.
Yes!
Þú sagðir já. Það er ekki pappi sem Já, heila mín. Þetta er pappír. Þú er pappír á þér. Nei, hvað vantar þetta? Það er bara... Þetta er mikið betra. Mikið betra. Vinnu þær á morgun. Það var bara 5,5 sko. Vinnu þær á morgun. Já, fóðu þeir. Það er vinnur í þér. Nei, þá fáum við ekki, við fáum leik minni við. Það var þrótt. Það 1 og 3 og svo liðið 2 til að við liðið sem minni við. Það er spil. Ég það er 1 og 4. Já, 3. Þannig að þú vilt fá jafnvel mikið. Þú vinnur við þeir.
Thank you.